Nodi, mae'n nos Wener. Mae'r penwythnos wedi cyrraedd a mae'n amser i ddechrau'n joio. Ac os ych chi'n byw yn ardal Pontsian, yn wylo am noson a hanner, maen nhw'n gweithio i tawon yw'r lle i ddod, y Tafarn Bach. Wy'n casglu amdano yma. Ffrindiau, a mae locals a mae pobl rhan i'r edrych, a mae hwyl mae wastad. Wel, ni'n cosi iawn fan hyn. O, di ni? Di ni o'n traw? Dwi fe fel un mae wastad yn Tafarn Bach? Ie, dwi fel un bob amser. Wel, os na fydd ysbryd, ni'n neis. Eifion a Wendy Jones yw'r ddau dyfarnwr sydd wedi bod yn creu'r sbri yn Tafarn Bach ers 26 o flynyddoedd. Ond beth, yn ogystal â darparu bwyd a chwrw da, sy'n rhaid gwneud mewn tafarn i gadw pawb yn hapus? Bach o bopeth, ti'n bod. Mae stafell adloniant yn i'r loft. O gynawe i grwps fel hogiau'r Wythfa neu arlwg, yn bach waith, myned am ddim, a wedyn am chi ddisgo i'r ifanc yn yma. Rai dim darts, dim pŵl. Sut maen nhw'n neud ar hyn o bryd? Wel, ni'n credu lenni, maen nhw wedi bod yn concentrato ar enjoyo, ti'n bod, mwy na whare. Mae lot o enjoyo mewn mlaen fan hyn, wedyn ni. Wel, na beth yw bywyd yn fe. Mae'r tîmodd pŵl a darts yn tynnu holl gwsmeriaid y dafarn at ei gilydd. Y criw ifanc, y bobl hŷn, a'r rheini o'r tu fas i'r pentre. Ac ar ôl blynyddoedd o joio dy gilydd, mae pob un yn gyfarwydd ar llall. Pwy yw'r bobl gwyllta wedych chi sy'n dod i Tafarn Bach? Gwyllta? O, maen nhw mas yn y barf yn go. Ddim yn agos i ni fan hyn, Na, di'n gyda saff fan hyn. Wi wedi tywhau doi dafarnwr yma. Ac hefyd o ffewyd am y tafarnwr neu'n arbennig am yr waig. Mae'n torri'n wallt a torri'n syched. Wel, cael hwnna pen blwydd ys i. Gyda Lisa sy'n gweithio yma. Ac o hwnnw byddwch chi'n ifed bob tro? Wel, rhaid, neu wel wyth yn fe. A beth sy'n mewn dyndo fe? O'r mail, dar cwrw gore, fi'n credu i fi. Os o'n i'n dod mach, mae wedi cael nosweithio gwell, ni'n mynd i llefydd eraill i neud ni, ond na gyd ymwneud ni fod. Ni'n cael nosweithio. Rydych chi'n rhai o'r cymeriadau yn y lle yma? Dim to, falle fyddwn ni rhywbeth. Dim beint sydd wedi cael. Mae cymeriadau fel rhai Lynn, Llyr a William yn rhai cyffredin yn y pub poblogaidd. A diolch iddyn nhw, mae visitors yr ardal fel yn criw ni yn cael croeso yn y Tafarn Bach. Felly, os ych chi'n meddwl am alw draw na, falle wnaeth y disgrifiadau hyn eich perswado chi i wneud. Tafarn lleol yn y wlad, gyda lot o sport ysbryd. Mae'r local a hwn fydd y local yn fe. Unrhyw un mas fyna, os chi moyn dod lawr fan hyn, mae fe'n lle da. Menwod, car. Menwod, ie.